buenos días mi raza, ¿cómo están? Aquí los saludos, el compa días. Carlos y el compa Iván. Compa Iván. Aquí andamos en Imuris, Sonora, compa, vamos a un torneo de pesca y aquí venimos a recoger la lancha ya, compa. Ya nos están esperando el compa Luis. Vente por ahí, saluditos aquí a toda la bola, compa. Toda la bola. Ánimo, ahorita nos vemos. Saliendo con la lanchita. Fuga para la presa. Comienza la aventura, compa Iván. Aquí comienza la aventura. Mira, aquí vamos ya. Aquí va el compa Luis y el compa Fabián atrás de Magdalena. Míralo. Unas 6:28. La madre, güey. Chulada. Bueno, mis amigos, aquí vamos llegando a la presa. Después de tantos obstáculos ahí en el camino, aquí un poquito malo, pero gracias a Dios llegamos, sí. Llegamos bien aquí, yo, mi compa Iván y todos los compas que ven también. Miren, ahí nomás para que chequen el dato, aquí la presa de Imuris, el Comaquito. El comaquito. Sí, nomás. Ahí lo que estamos mirando que ya está racita ahí, como que ya tienen acampados desde ayer. Desde ayer. O antier, no sé. Pero miren, ahí le voy a voltear la cámara para que chequen la presa aquí de Imuris. Algo bien. Miren, ahí está la raza. Puro deporte, compa. Llegar acampando. Buenos días. ¿Cómo están? ¿Cómo están? Crudito. Crudito. ¿Qué año es? ¿Ya estamos listos, Mario? Oye, entonces, ¿qué plan? ¿Llegan las 8 y nos vamos? A las 8 y...
Sale, compa Iván. Ole, qué ole, qué ole. Acaba de iniciar la pesca, compas. Acaba de iniciar. Miren. Ojalá tengamos suerte y saquemos algo. Por favor de Dios. Así es. No lo voy a amarrar. Ahí está, cayó, Mira, esta acaba de salir. Un tomatito. Creo que ya con esta. A ver. Guachala. ¿Quién sabe? Todo, compa Iván. Vamos. La segunda. Se va marcando la cosa. Todo, compa Iván. Aquí nos vamos acercando al pesaje, compa. Vamos a ir a dejar las mejores que agarramos. La más pesadita. Estoy armando el campamento. El campamentito, ¿no, compa? ¿Qué hay? Puro Río Rico. Los patrocinadores oficiales. ¿Qué vole? Faltó el compa Carlos ahí, pues. Nomás. Nomás que para se pone navaja. Por ahí lo llevamos. Simón. Vamos a empezar a cargar las pilas. Aquí pescando, mira. Aquí marinando el pollo, mira. Ay, bien pone. No, compa. Este aparato van a nivel 100. Mira. ¿Cómo sufrimos, no? Ya le podemos empezar a echar. Sí, compa, ¿cómo? Aquí está. Espera ahorita. Están buenos los bagres estos. Chicharrones de bagre. Sí, güey. Pues, compa. ¡Voilá! ¡Ay! Mira. Acá. Se pegó mi papá. ¿De café? No, güey. Buenos días, chavalos. Listos para el segundo día de pesca. Por acá en el Comaquito. Ya van a ser las 7 de la mañana y ya va a empezar el torneo otra vez, ¿no, dude? Ya va a empezar otra vez, day 2. Hasta las 12, ¿verdad? Hasta las 12. 12. Vamos a echar un pollito aquí otra vez y fierro colorado. Ahorita nos vemos. Joseph, que está dormido. A ver. Y ahora se compadre. Dígale, compadre. Todo, dude. Compa anda 100. Brian.